Fy enw I yw Mari a rydw i wedi enwebu Menter Iaith dran y Canol Tab ar gyfer ei prosiect Riff. Prosiect Riff yw prosiect ble maen nhw'n gallu gweithio gyda aelod o fand fel Katie o Chroma a maen nhw'n gallu gwneud covers ac hynny'n greiddiol a maen nhw'n gallu datblygu y band a datblygu cysylltiadau gyda'i ffrindiau a cysylltiadau tu allan i'r rhwng y Canol Tab. Dwi wedi enwebu nhw ar gyfer y Gwobr yma oherwydd mae'r cyfleoedd maen nhw wedi cael tu allan a tu hwnt i'r prosiect yn enfawr. Maen nhw wedi cael cyfle i perfformio yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Pontypridd ac yn Tafwyl ac yn Eisteddfod yr Urdd ac maen nhw wedi cael cyfle i weld bandiau eraill mewn prosiectau ar draws Cymru gyfan fel Taran a Dadleoli a gweld llwyddiant nhw a sut maen nhw'n gallu gweld eu potensial nhw yn yr hir dymor. Pob lwc bois a dewch nôl i Pontypridd!